Avant de prier, écoutons la parole de Dieu, puis nous prierons ensemble. Psaume 103 dit « Bénis le Seigneur, ô mon âme, et tout ce qui est en moi, bénis son saint nom. Bénis le Seigneur, ô mon âme, et n'oublie pas tous ses bienfaits. Il pardonne toutes tes fautes, guérit toutes tes maladies, rachète ta vie de la fosse, te couronne d'amour et de miséricorde, et remplit ta vie de bonnes choses, de sorte que ta force est renouvelée comme celle de l'aigle. » Cette écriture est un beau rappel de qui est Dieu et de tout ce qu'il fait pour nous. Elle nous appelle à bénir le Seigneur non seulement avec nos paroles, mais avec tout ce qui est en nous, nos pensées, nos cœurs, nos corps et nos âmes. C'est un appel à se souvenir des nombreuses bénédictions que nous recevons de lui, le pardon, la guérison, la rédemption, l'amour, la miséricorde et la bonté qui nous restaurent jour après jour. Dieu n'est pas seulement un souverain lointain, il est un Père aimant qui pourvoit, prend soin et déverse sa bonté dans nos vies. Chaque mot de ce psaume parle de sa fidélité incroyable et de son soin pour nous. Ce psaume est profondément puissant parce que David, l'auteur, se parle à lui-même. C'est comme s'il avait une conversation avec son propre âme, l'exhortant à se lever et à louer pleinement le Seigneur. David a compris qu'il ne suffit pas de louer Dieu à moitié ou quand c'est commode. Parfois, nous pouvons être distraits ou fatigués et notre adoration devient routinière ou manque de la passion qu'elle mérite. Mais David a réalisé que l'adoration n'est pas quelque chose à faire à la légère. Il savait que Dieu est tellement digne de louange que rien de moins que de donner tout ce qui est en lui ne serait suffisant. L'appel de David à son âme est un défi pour nous aussi. Si nous comprenons vraiment qui est Dieu, comment pouvons-nous répondre autrement qu'avec tout notre cœur, notre esprit et notre force? Dieu ne s'intéresse pas à une louange superficielle, il désire une adoration profonde, sincère et passionnée du plus profond de notre être. Alors aujourd'hui, que le psaume 103 soit votre hymne. Prenez le temps aujourd'hui de vous souvenir de toutes les manières dont il vous a béni et répondez avec un cœur plein de gratitude et de louange. Dieu est bon et son amour pour vous est infini. Il a fait de grandes choses dans votre vie et il continue de déverser sa grâce et sa miséricorde chaque jour. Alors élevez votre voix, élevez votre cœur et bénissez son saint nom avec tout ce qui est en vous. Maintenant, prions ensemble. Cher Seigneur Jésus, tu es un Dieu incroyable et merveilleux, bien plus grand que tout ce que ce monde peut offrir. Quand je pense à ta grandeur, Seigneur, je suis émerveillé par l'immensité de ta puissance et de ton amour. Tu es le Créateur des cieux et de la terre, celui qui maintient les étoiles en place, et pourtant connaît chacun de nous par son nom. Je lève ton nom haut parce qu'il n'y a personne comme toi. Tu es au-dessus de toutes choses, et pourtant tu prends soin de nous, tes enfants, avec tant de profondeur. Je te loue non seulement pour ce que tu as fait, mais pour qui tu es, fidèle, aimant et bon. Tu es digne de tout l'honneur et de toute la gloire, Seigneur. Je lève ton nom, ô Seigneur, parce que tu es un Dieu qui pardonne. Peu importe combien de fois je trébuche, peu importe à quelle distance je m'égare, tu es toujours prêt à pardonner. Ton cœur est plein de miséricorde et chaque jour tu m'offres un nouveau départ. Ton amour ne dépend pas de ma perfection et ta grâce couvre toutes mes imperfections. Quand je viens à toi en repentance, tu ne me repousses pas. Au contraire, tu m'accueilles à bras ouverts, prêt à me purifier avec le sang de ton Fils Jésus. Quel est incroyable ton amour, Seigneur, que tu prennes mes péchés, mes échecs et les jettes loin. Je suis éternellement reconnaissant pour ton pardon qui me restaure et me rend entier à nouveau. Seigneur, tu es aussi un Dieu qui guérit. Quand mon corps est faible, tu es ma force. Quand mon cœur est brisé, tu es le consolateur qui répare doucement mes blessures. Quand mon esprit se sent perdu et fatigué, tu es le restaurateur qui renouvelle mon âme. Tu ne nous guéris pas seulement physiquement, Seigneur, mais tu touches les parties les plus profondes de nos cœurs et de nos esprits, apportant la paix à nos âmes troublées. Même lorsque nous faisons face à la douleur, à la maladie ou à la souffrance émotionnelle,
Tu nous rappelles que tu es le grand médecin capable de nous guérir complètement. Je te loue pour être un Dieu qui se soucie de chaque détail de nos vies, notre santé physique, notre bien-être émotionnel et notre parcours spirituel. Tu nous guéris de l'intérieur, et pour cela, Seigneur, tu mérites toute la gloire. Je te loue parce que tu es celui qui nous rachète de la destruction. Il y a eu des moments où je me suis senti perdu, où mon chemin semblait sombre et incertain, mais tu es descendu et m'as sauvé. Par ton sacrifice, Jésus, tu m'as délivré d'une vie de péché et de désespoir. Tu ne m'as pas seulement sauvé du danger, mais tu m'as donné un nouveau but, une nouvelle vie remplie d'espoir. En toi, je trouve la victoire, Seigneur. Tu m'as donné le pouvoir de surmonter, et tu me conduis sur le chemin du triomphe. Merci de m'avoir donné une raison de me réjouir, sachant qu'à travers toi, je ne suis plus esclave du péché ou de la peur. Grâce à ton amour, je peux marcher en liberté et affronter chaque jour avec confiance, sachant que tu es avec moi. Merci, Seigneur, pour ta bonté infinie et ta miséricorde. Ton amour est si tendre, si doux que même dans les plus petits moments de la vie, je peux voir ta main à l'œuvre. Je suis reconnaissant pour les bénédictions quotidiennes qui passent souvent inaperçues, la force dans mon corps pour me porter à travers la journée, la capacité de voir la beauté de ta création et chaque souffle qui remplit mes poumons de vie. Chaque matin où je me réveille est un cadeau de toi, et je te remercie de me soutenir à travers tout cela. Tu es si bon, Seigneur, et ta bonté m'entoure constamment. Même lorsque la vie est difficile, ton amour reste stable et sûr, me portant toujours à travers. Ta parole dans le psaume 103 nous rappelle combien ton amour est grand pour ceux qui t'honorent. Aussi haut que les cieux sont au-dessus de la terre, aussi grand est ton amour pour nous. Cet amour est au-delà de ma compréhension. Il s'étend plus loin que je ne peux l'imaginer, atteignant des endroits que je ne savais même pas exister. Et aussi loin que l'Est est de l'Ouest, tu as éloigné nos péchés. Quel soulagement de savoir que mon passé ne me définit pas, que mes erreurs ne sont pas retenues contre moi. Tout comme un père aimant montre de la compassion à ses enfants, tu nous montres de la compassion. Tu vois nos faiblesses, nos défauts, et pourtant tu nous aimes profondément. Merci Seigneur pour cet amour incroyable que je ne mérite pas, mais que tu donnes librement. Ta compassion est infinie, et je me repose dans la sécurité de ton amour. Bien que je ne puisse jamais te rembourser pour tout ce que tu as fait, je t'offrirai toujours ma louange. Mon cœur chantera toujours tes louanges, Jésus. Peu importe ce que je traverse, peu importe la difficulté du chemin, je choisis de te louer parce que tu es digne. Je ne comprends peut-être pas tout, mais je crois que tu travailles pour mon bien. Je te ferai confiance et m'appuierai sur ta sagesse, pas sur la mienne. Je renonce à mon besoin de contrôle, sachant que tes plans sont bien plus grands que les miens. Tu vois la situation dans son ensemble et tu sais ce qui est le mieux pour moi. Dans les moments de doute, je me rappellerai ta fidélité et je garderai mes yeux fixés sur toi, Seigneur. Père, que le désir le plus profond de mon âme soit de t'adorer et de te louer seul. Il y a tant de choses dans ce monde qui essaient de voler mon attention, mais je veux que mon cœur soit entièrement concentré sur toi. Garde-moi de la distraction par les soucis de la vie, par le bruit du monde ou par les mensonges de l'ennemi. Protège mon cœur du découragement, du doute et de la négativité. Que mes pensées, mes paroles et mes actions glorifient ton nom. Aide-moi à vivre une vie qui te plaît, une vie qui reflète ton amour et ta grâce à ceux qui m'entourent. Ta parole dans Jean chapitre 4 verset 24 dit que nous devons t'adorer en esprit et en vérité. Saint-Esprit, aide-moi à adorer d'une manière qui me rapproche de toi et me remplit de ta présence. Apprends-moi à venir devant toi avec un cœur pur, non seulement avec des mots, mais avec un amour et une dévotion sincères. Que mon adoration soit plus qu'une routine, mais une expression de cœur de mon amour pour toi. Que rien ne vienne entre nous, Seigneur. Enlève tout ce qui, dans ma vie, me sépare de toi et conduis-moi plus près de ton cœur. Apprends-moi à marcher dans l'obéissance à ta parole, non guidé par mes sentiments ou mes propres désirs. Alors maintenant,
Je commande à tout mon être de te louer, Seigneur. Je te louerai avec mes mains, les levant haut, en signe de soumission à toi. Je te louerai avec mes pieds, marchant sur le chemin que tu as tracé devant moi. Je te louerai avec mon esprit, le remplissant de pensées de ta bonté et de ta vérité. Je te louerai avec mon cœur, t'aimant de tout ce que je suis. Je te louerai avec ma voix, chantant des chants de joie et de reconnaissance. Comme David, je bénirai ton nom avec tout ce qui est en moi. Tu mérites toute ma louange, et je ne retiendrai rien. Sois glorifié, Seigneur, et que ton nom soit loué pour toujours. Merci d'avoir entendu ma prière, Seigneur. Merci d'écouter toujours les cris de mon cœur, d'être proche quand je t'appelle. Je crois en ta bonté, et je crois que tu travailles toujours en ma faveur. Je demande tout cela au nom précieux de Jésus. Amen. Si cette prière a touché votre cœur, veuillez taper « Amen ». Je prie pour que chaque bénédiction dans cette prière soit maintenant sur vous au nom de Jésus. Et s'il vous plaît, faites-nous savoir dans la section des commentaires si vous souhaitez que nous prions pour vous spécifiquement. Que la grâce et la paix de notre Seigneur Jésus-Christ soient toujours avec vous.